Mejuah-juah kekelengen Tuhan, seh paksana kita ku bas renungen harianta tanggal 9 Januari 2026. Guna ngaloken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Dame ras kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari si la terukuri manusia, em si ngarak-ngarak pusuh, si ngarak-ngarak ukur erkiteken kinirsadanta ras Kristus Jesus. Kesah Si Badia si nampati kita guna ngaloken, ndengkehken, bage pe ndalanken Kata Dibata i bas kegeluhenta tep-tep wari. Erkiteken Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Kekelengen Tuhan, si jadi bagin renungenta i bas wari enda, ibuat i bas 1 Kronika 16 ayat si pe-10-ken. Meriahlah ateta, sebab kita sikerajangenna. Ermeriah ukurlah asa kai kalak si nembah Ia. Kekelengen Tuhan, bagin renungenta enda itulisken Esra nandangi bangsa Israel, si bas paksa e mengalami keterpurukan moral bage pe spiritualitas kenca ia mulih i bas pembuangen i Babil nari. E maka sura-sura Esra gelah bangsa enda semangat ia. Semangat enda erlajar min ia arah ende-enden pujin si ipenangkih bangsa Israel, erkiteken maba peti perpadanen mulai i bas Kiriat Jearim nari seh ku Jerusalem. Kekelengen Tuhan, kai maka enda jadi sada pelajaren man bangsa Israel si mulih i bas pembuangen i Babil nari? Erkiteken kepeken maba peti perpadanen enda seh ku Jerusalem enda melala tantangen-tantangenna. Tapi erkiteken enda sura-sura si mehuli, seh ka nge peti perpadanen enda i Jerusalem. E maka iendeken bangsa enda, "Meriahlah ateta, sebab kita sikerajangenna. Ermeriah ukurlah asa kai kalak si nembah Ia." Kekelengen Tuhan, engkai maka enda jadi sada pergegeh man bangsa Israel i bas paksa si e? Maka kepeken keriahen ukur enda erkiteken kita sikerajangen Dibata. Ya, engkai maka meriah ukurta erkiteken kita sikerajangen Dibata? Kepeken kekelengen Tuhan, bangsa Israel enda e maka bangsa sikerajangen Dibata. E maka sepanjang perjalanan kegeluhenna iarak-arak Dibata sampai seh ku tujunna. Sampai seh ku tujunna. E maka adi kita sikerajangen Dibata, maka kepeken segala perjalanan kegeluhen sesusah apapun itu, sesulit kai pe e, maka kita iarak-arak Dibata, itaruhken Dibata seh kita ku bas tujunta. Em sura-sura Esra gelah ieteh bangsa Israel. Maka amin gia i bas paksa e ia ngenanami kesusahen, tapi ia sikerajangen Dibata. Itemani Tuhan, iarak-arak Dibata, itaruhkenna ia seh ku bas tujun si mehuli i bas Dibata nari. Si peduaken kekelengen Tuhan, tujun maba peti perpadanen enda seh ku Jerusalem segelah bangsana banci ersembah nandangi Dibata, Dibata si nggeluh nu Israel i bas paksa si e. E maka ise si nembah man Dibata, malem dingen meriah ukurna i bas katawari paksa pe. Enda sura-sura Esra, segelah bangsa Israel banci bangkit i bas keterpurukenna. Kekelengen Tuhan, kai si jadi refleksi man banta i bas bagin Kata Dibata enda? Si pemena lebe, kita enda sikerajangen Dibata. Kekelengen Tuhan, adi kita enda sikerajangen Dibata, kalau kita milik Allah, ternyata sesusah apapun perjalanan yang akan kita hadapi, Dibata ras kita. Dan tidak hanya itu, tapi Dibata e pe naruhken kita seh ku tujun si ngena ate Dibata. Tuhan bersama kita, maka Dia akan mengantarkan kita sampai ke tujuan kita. E maka 2026 enda pe itaruhken Tuhan kita seh ku bas penghujung tahun 2026 enda, sebab kita sikerajangen Dibata. Si peduaken kekelengen Tuhan, orang-orang yang mau berjumpa dengan Tuhan, kalak si ersembah nandangi Dibata, malem dingen meriah ukurna. Erkiteken kai? Erkiteken Dibata si isembah kita enda sumbul keriahen ukur, sumbul kemalemen ate, sumbul pasu-pasu i tengah-tengah kegeluhenta. E maka ise pe si reh nembah man Dibata, maka ertambah-tambah kemalemen atena i bas kegeluhenna. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Malem dingen meriah ukur kami ngaloken kataNdu, Tuhan, maka mulai genduari nari ikataken kami, kami sikerajangen Tuhan, e maka ersembah kami man baNdu i bas kegeluhen kami tep-tep wari. Ialoken kami kataNdu turah erbuah i bas kegeluhen kami. Reh kami erkiteken Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Bujur, mejuah-juah man banta kerina.